Ko sukaaɓe ressortissantɓe wonɓe Conakry ɗo ɓen hallaɓe, yaltuɓe landuɓe janngude, ɓe mara golle ɓen. Haray ɓen non kadi men faala formugol ɓe ko honno ɓe ɗaɓɓirta golle. Haray ɗum non kadi no tawa e programme amen on. Haray si ɗum ɗon lanni, haray men mari programme kadi waɗugol reboisement ko men ton, iwi 10 hectares haa yeeso, en collaboration avec le ministère de l'Environnement. E on tournoi de football o fuɗɗoto e samedi aroowo ɗo, ñande 27 ndu lewru ndu wonɗen e mun ɗo. O lanna ñande 25 ndu lewru darotoondu. Haray on tournoi ko waɗata ko ka terrain Nongo. Mo no iwri Kaaporo no yaarude e Lambanji, terrain wonɗo ka senngo nano ka binde goudron en face de la gendarmerie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lamɗo maa ke honno? Mamadou Saydou Sow. Ko Mamadou Saydou Sow, vice-président bureau exécutif ADPL, Association pour le développement de la préfecture de Labé. De Labé. Haray ko adii kon, yewtee men fii o association mon ɗon. ADPL, maaketeeɗo Association pour le développement de la préfecture de Labé on, ko en 85 o créa. Haray agrément on heɓi en 88. Gila ɗum, association on no mari birooji nayi. Ɗum ko bureau exécutif on wonɗo e coordonde on, wondude e bureau des jeunes, bureau des femmes e bureau des sages. Haray e nder ɗum, bureau bee no mari président. Association on non, bureau exécutif on, président on ko, présidence on ko tournante. Ko duuɓi 4, duuɓi 4. Haray si sous-préfecture oo ɗoo ƴetti ko arata, on ɗon tanke huuɓitaali sous-préfecture ji ɗin e commune urbaine on, haray on ɗon o ƴettitata haa ɓeeɗa huuɓi. Fewndi ɗoo ko kañum désignata, yiitidata désigna wonoowo président on. Na bureau on no ɗon. Haray ko on bureau exécutif ɗo woni e coordonde bureau ji ɗin. Haray non fewndo ɗoo, ko laami bureau exécutif on ko El Hadj Ibrahima Onatol Diallo. Ko woni président bureau des sages on ko El Hadj Idrissa Dramé, ɗum ko mokobaaɓe Labe ɓen. Haray ko woni président bureau des jeunes on ko monsieur Falilou Diallo. Ko woni présidente bureau des femmes on, haray ko madame Mariama, Hajja Mariama Dakar Diallo. Haray ko nii bureau on, bureau ji ɗin woniri. Haray fow sous la coordination du bureau exécutif. Haray ko non wonira. Boubacar Siddi Diallo woni innde nden. Ko mi responsable à la communication, bureau exécutif ADPL. Naam, haray ɗum mari waɗugol golle, ko wiyetee activité. Haray yewtee men ko honɗum faandi ɗon, ko honɗum woni ɗen golle ɗon? Ko non woniri, no hollirɗon ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray jamaa on fof salminaama e o activité ADPL fewndiiɗo ɗo, ko organisugol tournoi de football. Ɗum no tawa e plan d'action amen on hikka. On plan d'action, on tournoi de football o fuɗɗoto e samedi aroowo ɗo, ñande 27 ndu lewru ndu wonɗen e mun ɗo. O lanna ñande 25 ndu lewru darotoondu. Haray on tournoi ko waɗata ko ka terrain Nongo. Mo no iwri Kaaporo no yaarude e Lambanji, terrain wonɗo ka senngo nano ka binde goudron en face de la gendarmerie. Haray match d'ouverture o waɗay nden ñande le 27 avril 2024 e 15 heures. E on terrain Nongo ko fottata ɗon ko Garambe e Afia, sous-préfecture Garambe on e Afia ko ɓen udditata nden ñande tournoi on. Si feƴƴi nden ñande, bimbi nden ñande e dimanche on, ɓay ko wona joueede ko samedi e dimanche, ko weekend je ɗen ƴetta. Bimbi nden ñande e dimanche on waɗe match ji ɗiɗi ko Taran Kalan e 15 heures. Bon, e Kuramangi Nusi joua 17 heures. Si feƴƴi ɗon ñande 4 mai 2024, Jonfo Tunturun joua 15 heures. Sannun commune urbaine joua 17 heures. Feƴƴi ɗon ñande 5 mai 2024, Dalen Dara Labe jouay e 15 heures. Haray ko match jeegaɓa on nden ñande fii premier tour on, on tuma fii ɗiya match ji aroya. Haray ɗum ɗo ka terrain Nongo, no mi holliri on, mo no iwrude Kaaporo, no yaade Lambanji, o terrain wonɗo ka senngo nano, en face gendarmerie on. Haray non demi-finale e finale no woodi. Demi-finale on ko le 18 mai. Demi-finale on ko ka terrain stade annexe Nongo, o terrain wonɗo takko stade général Lansana Conté. Haray finale on nden ñande kadi ko toujours ko e dimanche le 25 mai. Haray E le 25 mai on terrain ɗon, on ka terrain kadi stade annexe on, Nongo wonɗo takko Général Lansana Conté, haray ko nde ñande finale on jouete, haray ko ni programme on fewndori, fewndo ɗo fii ka fuɗɗorde o activité ɗo. Amara kono faandi ɗon e ɗee ɗoo golle? Faandaare amen nden ɗo ko mooɓitugol ressortissant ɓe Labe ɓen, surtout sella ka sukaaɓe e ka suddiiɓe e ka mokobaaɓe, ɓay ɗon geli haray si woni mojobere no ton mo kala ko ɓurata ɗum intéressude fii yo ɓado. Haray men fewti ɓannindirgol sukaaɓe Labe ɓen, jibinande Labe fow, ɗaɓɓita mo kala ka hikkori, men ara men mooɓondira fii ɓantal nokkuure amen nden. Haray ko ɗum woni ko ɓannindiri men ɗon nden ñande fii on woni faanunde on tournoi. Haray min ko Alhaji Oumar Seydou Diallo mi innete, Dalen Centre. Haray lan tawda ɗo e o invitation ko mi waɗa ɗo fii o waɗugol fii o interview ɗo. Naam, haray ko honto hikki ɗon e kañum association o? Naam, haray ko mi woni premier vice-président e jeunesse ADPL, wonɓe Conakry ɗo ɓe, antenne Conakry. Naam, haray ɗon waɗi eɓɓooreeji buy ko wiyetee kon plan d'action, haray yewtee men e yoga e majji. Naam, d'accord. Oui, haray men eɓɓi piiji buy o année 2024 ɗo. E haray min fuɗɗike exécutugol plan d'action on ko men établisse on. E haray nder nde hitaande ɗo min fuɗɗike ko suumoye ɗo, min waɗi action ji humanitaire seeɗa. E min ndaari e musiɓɓe amen besoiniɓe ñaameteeji, ainsi de suite, fii denrée alimentaire. Haray min waɗaniiɓe ɗum ɗon. Non, alhamdulillahi, feƴƴi e jam, du'a buy heɓike ɗon. E ko hikkiti ɗon, haray ko fii o ballon ngo ko wona haalede fii mun ɗo. Du 27 avril au 25 mai. Haray ko ɗum woni action ɗimmo ko min faalaa waɗde on. Haray si feƴƴi ɗon, haray min mari action ngo kadi wonde très important, très important d'ailleurs. Ko sukaaɓe ressortissant ɓe wonɓe Conakry ɗo ɓe han Labe, yaltuɓe landuɓe janngude, ɓe mara golle ɓen. Haray ɓen non kadi min faalaa formugol ɓe ko honno ɓe ɗaɓɓirta golle. Haray ɗum non kadi no tawa e programme amen on. Haray si ɗum ɗon lanni, haray min mari programme kadi waɗugol reboisement ko men ton iwi 10 hectares haa yeeso, en collaboration avec le ministère de l'Environnement, en complicité avec le FECAM, Fonds d'environnement et du capital naturel. Haray ɓen non ko partenaire ɓe faalaaɓe wallitaade fii mun ko pendant o saison de pluie ɗo, à partir du mois de juillet. Haray si feƴƴi ɗon kadi, haray min woowi hitaande be hitaande soodangol payko ko cahier-ji, livre-ji. Haray année passée ɗo mi waɗanno école primaire Kouroula on livre-ji buy. Hikka kadi, alhamdulillahi, hannde ɗum ɗon kadi min waɗi ko programme ji amen. Haray si feƴƴi ɗon, haray min mari ka programme waɗugol, dannugol école, ma ɗum waɗugol peinture école, ma ɗum waɗugol, soodugol banje. Ɗum non kadi ko programme ji amen, parce que année passée, buy landino men fii mun, ɗum non kadi ko programme ji amen, menen ressortissant e partenaire ɓe amen ɓen, inchallah, men ndaara honno ɗum non kadi no réalisirto pendant les vacances, inchallah. Watti horo ɗon kadi min mari semaine culturelle Labe. Ɗum non ko Labe min faalaa waɗde ɗum non semaine culturelle, haray artiste e comédien fof no invita fii on semaine culturelle ɗon. Culturel et économique, no limooɓe ɓe yewtiri ɗo ni, haray ɗum non kadi min faalaa waɗde Labe. Haray ɗum non fof wata waɗde ɓaawo ressortissant ɓe Labe ɓen. Haray min tori, min jeeji ressortissant ɓe Labe yo tawte ADPL e partenaire ɓe amen ɓen fof yo tawte ADPL, fii yo no ɗiɗo wawata wawde réaliserade. Haray min tori jama on fii yo ɗum ɗo yo waaw gasude, parce que wonaa wonɗo Mamou ma wonɗo Dalaba arta waɗana men ɗiɗo. Haray ko menen ɓe Labe ɓen tigi wawata mooɓondirde fii mi waawa waɗde ɗi action ji ɗo. Haray ko ɗum ɗon manno ko mi yewta battana o invitation. Naam, haray labaama ɗon jaaraama, haray no waynondire waɗo. On fof moɗon weltanaama ko tawata kon on jaɓi kumpital e kumpital. Ko yewte fii eɓɓooreeji mon ɗin, haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, weltanaama.